Sa Niyadam, sa Bansalan, sa Sapa, ayay! Sa New Israel, sa Makilala, sa Barangay, ayay! Naiunggoy, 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 ayay! Naiusa, napadji usa, dagan sila gitawag og binaw, ayay! Nindot ang tubig, taas ang tubig, bugnaw ang tubig, ayay! Dili ni falls, dili ni horse, dili ni unggoy, dili pa sure, ayay! Naay monkey, dili ni donkey, ayay! Naa na po'y unggoy, napadji unggoy, naay nagatanaw, ayay! Saka og layo, naog og layo, nagpalayo, ayay! Hangin, hangin, hanginon, ayay! Mga King Kong, mga Godzilla, pero dili sila kaiju, ayay! Maura na, katura, human na, biskwit, dili ni vlog, ayay!